Ndikumbukira nthamene ndikakufusira chimwezi. Ndikumbukira komano ine ndikaona ngati zoyeza. Komano ine pemphero langa linali lokuti ine ndifuna mwana wanga oyamba mamuna amene azakhale bambo wake wa mwana wanga oyamba azakhale bambo wananga. Usati mwana uyu bambo wake, mwana uyu bambo wake. Ndikaona ngati ngofuna undinamiza. Ndifake ndigarani. Macheza uko madao. Ngani za chikondi? Ngani ndangokumvani iya mwana wanga oyamba macheza chinchani. Dad, muli bwanji yoyamba? Ndibwino muli bwanji. Mami yoyamba muli bwanji? Ndikunoka ine ndili pano kuti ndimve ma details onse. Ankhani menei. Ino tumuimva kadi. Ndimva? Mwatero? Nditu. Mwayamba nkhani yokoma, chiyambiso chokoma. Nde tiyambe program yathu ndikufuna ndimve mwatsatanitsatani kunena kuti tsiku limenelo olopa nthawi imeneyoyo zidatani. Eti. Program yake yetu ndi program ya munakumana bwanji. Program imene nditu imakupezani sabata ina iliyonse ndi cholinga chonena kuti tiziphunzitsana nkhani za chikondi. Mudakumana bwanji, mudadziwa bwanji okondedwa wanuwo, mudapezera kuti chidachitika ndi chani. Komanso iniyo kuti mukhale convinced chimene chidachitika ndi chani. Kuti muatenge mukakhazike ku nyumba kwanu, akakhale mayi wapakhomo. Komanso dadiyo kuti mwavomere akakhale ndi dadi wapakhomo chidachitika ndi chani. Kati mwa tsiku la lero ndili ndi bambo komanso mayi madanitsa kuno ndithu ndi kuchilomoni mu mzinda wa Blantyre kumene tikufuna kunena kuti timve mbiri yawo ya chikondi kunena kuti kodi iwowa adakumana bwanji. Like enough nkhani yawo ayamba kale napeza kucheza akukambirana nkhani yake yomweyi amudakumana bwanji. Zinthu zabwino kwa basi zinthu zosangalatsa. Ndimusayiwale kuti nkhani ma program imeneyi mumakhalanso ndithu malangizo mene inuyo mungamupiririre wachikondi mmenelo kuti mumudziwe. Amakonda chani, amadana ndi chani. Akati imami msavale kadiresi kakafupi mverani ndithu chifukwa manena kuti malonda abwino sitigulitsira padzuwa timayika pa shedi. Malonda abwino timayika pa shedi ndithu osati padzuwa. So zinthu ngati zimene zozo zimafunikabe kunena kuti wachikondi muzimudziwa muzimuzindikira. Dadi khani mudayiyamba kale musandikhalire cheteya nkhani mudayiyamba kale ndikeka iphone yanga apa mami mudakumana nawo bwanji. Mamawe ndisikana amene ninafuna kwambiri. Ine ndikhale chete pano mdzisirira. Nthawi imeneyo ndimafuna kumanga nyumba. Mamanga nyumba. Ndeno ndikudusa pakhomo pamene iye akakhala. Pamene nafuna kuti amene atakhala mkazi wanga kuti akhale nyumba mwanga. Nthawi imeneyo inuyo mudali mukumanga nyumba. Ndi mukamadutsa pakhomo pamayiwa. Zoonadi. Namawaona mukapita kuchokera kokamanga nyumbako namayendaso pompo namawaonaso nyumba yake ndiyo mwino pomwe. Taigumulapo iyi ndi ina. Iyi ndi ina. Imeneyoyo mudaigumula. Taigumula. Nthawi imeneyoyo mudali mukutani mami ndipo mudali kuti ndipo mumakhala ndi ndani. Nthawi imeneyo ndimakhala kuchilomoni konkuno koma ndimakhala ndi achimwene yanga. Nde iwo amadutsa ndikumankhulana ndi achimwene yanga. Ndiye mangota munthu ndi chani ndi mamuna nzake akuyankhulana. Komabe achimwene anga anali achikulirepwe. Nde tsiku lina ndikudutsa ndimapita kumsika. Nde ndinadutsa pakhomo pamene amakhala iwowa. Ndi anazandiyimisa ndayima. Ndiye nduti bwanji akuti paja patu ngamakhanda achimwene ako ndimakhala ndikuyimira iyeyo. Ndimangona mizira kula chimwene aja koma ndimakhala ndikufuna iweyo. Ine ayi chifukwa kuti zinthu zamangoti pompo. Mumadziwa bazi maifiti mayamba kanakale. Koma chifukwa cha khama lawo ndapeza kuti tamba kucheza. Koma ineyo pemphero langa linalo kuti sindikufuna kuti ndidzati mwana woyamba bambo akena wachiwiri bambo akena nati ambuye ngati mudzandipatse mamuna ndikufuna mamuna ameneyo adzakhale mamuna wa mwana wanga woyamba mpaka na otsiriza mpaka na mwina tidzamwalirane limodzi. Mukutero mwaberekerana ana ngati ana walipo 6. Ana alipo 6. Ndipo bambo awo ndi mmodzi. Mmodzi yemweyo. Malingana ndi mmene pemphero lanu lidali. Ine ndi malambo yana ndiyanga. Kwambiri. Dad. Tidakusizani panjira. Ndili nanube. Mwapeza mayiwa
anena kunena kuti ayi pena pake makhanga kuti muyankhula ndi achimwene koma mayi wapasi pantima amadziwa kuti ili ndibodza ili awawa akufuna ineyo chimene chidakuonetsano lokukulimbitsani mtima kuti mwa mayi wa mulikhalidwe mukhoza kukhala nawo chidali cha kufasa kwawo kodi kufatsa mpaka lekale oho sinkazi olalata nkazi olalamuka zinthu zikavuta kumayima paphiri ndikuyamba kulalata maneba onse kudziwa sachonchoyi oho ndekufatsa kukakhala ndithu kwa pakanthawe chibadwire chibadwire mukapasa moto munali kutikapita mabado ne pachibwezi mudakhala nthawi itali bwanji kuti mwakwatire notsopano pafupifupi 1.5 years muli pachibwezi nde chaka ndi miyezi ngapo mudatsimikizika ndithu kunena kuti uyu ndi mayi oti ndithu okamuyika pakhomo timaona kuti munthu yes analibe wina wake waonjezera chabwino ndi moyo wanu wapachibwezi ndi mayiwa palibe timavuto tina mwina timene mmationa pajatu maziwa munthu wakapa chibwezi mavuto samaoneka samaonekera amasungika amabisa nde nthawi imeneyo panalibe china chilichonse choyipa chimene mationa zonse zabwino zokhazo zonse zinali zamiyala panalibe mavuto nde panalibe wina amene mwina mumaona mu potential kuti angakhale bambo wandifikira koma pena pake pali wina wake oti amandifunanso panalibe ine ndingalera kuti mayi yanga anandiuza kuti amuna ndiopya kusama kuti uyu wamulola chifukwa nthawi imeneyoyo ndimakhala ndi achimwene anga ndinali nditachokera kumudzi ndi azinzanga akumudzi anapeza kuti onse amene ndimacheza nawo anali ndi ana chifukwa mayi anga amandiuza kuti sukulu ndiyofunika ndi mupangekaiza sukulu mukuona nzanu wazimene akupanga ndi nthawi imene mabwera kudzakhala ndi achimwene anga unali kuti achimweneyo akazawana mwalira ndi timasungana no ndi tiyana timeana tisiya ndi makhala ndiwathangatira ndi awawa ndingane kuti kumudzi kwende chibwezi chinalipo koma sikuti tinakhala malo amodzi unali wongoti mumadziwa kusukule uyu bwezi komano awawa atandifusira naona kuti nekumudzi ndzapitaso sindzapitaso ine bwanje ndingokhalako tsogololo ti kumudzi ndzapitaso sindikuliona ndi awa atandifusira naona kuti bwanje ndikumene munthu akuonekaso kuti munthu ali ndi ana amaoneka otani bambo wa nthawi imeneyo ayi ndithu amaoneka be ofat amaoneka sati be koma amaoneka nawonso akhalibera bwino chifukwa tili pachibwezi pompo ananena kuti tiye ukaone agogo anga amakhala ndi agogo awo kucholo kuiwowa kumudzi kwawo ndi kucholo ino mudzi kwathu ndikuplanda yakonko chabwino ndiye tapita kucholo kuja agogo aja anandiuza kuti mwabwera kwathu kuno ine tuyu kaya ndibwesere mkajaja mufuna mundilaule atishani ndendula iwo wazanduza kuti basi tikhaye limodzi timange banja kwa mulungu kulandire ulemu anangopanga chochi anaswa pemphero agogo pamene basi kwa mulungu kulandire ulemu basi tinabwerera kumubwera kumu iwonso kupita munyumba kwawo sitinagone tinangopita kaona agogo tsiku linaso tikaona malume ako tinapita kaona awawanda nzanga siku lina nanyamuka kunopita kumachinga kukaona sa malume awo amakhala kumachinga kumene kundi tinagona tinabwera kwa mama wake ndebe naona kuti munthu yali serious ngata kunditenga kwambu yake ngata nditenga kwambu yake amene ali amalume yake senzoti zinthu zijani zazenize ineso nafotokozera no chimwene anga aja kuti ajatumankhana nawaji akuti atuna tidani timange pale zanu izo ine sindingalowerere zisandikudze ine sindingalowerere ndibe amene tinayamba no kuti apa tikunziza ukwati after chaka ngapo chabwino ulendo wapa chibwenzi ndi umenewo umene ndithu mwatifotokozera kunena kuti padalibe chovuta china chilichonse kufikira anthu mutagwirizana kuti ayi mayi tsopano vomerezani kuti ndinu akulu bambonso vomerezani kukula kwanu tiyeni tikhalire limodzi nakwatirana napanga banja
panopa tukamba zonena kuti mukutha zaka 40 muli limodzi komanso muli ndi ana 6 ndipo ana 6 iwo mudabereka malingana nkufuna kwanu ifa mafuna kuti ana onse akhale abambo mmodzi banja lanu liyambe mpaka na mudzafike kumapeto ambuye azatitenge ambuye akutenge abale zinthu zokoma kwambiri chifukwa kuti ine ndimati ndikakhala ndimata ambuye damamva pemphero tona ndizija ndikapemba ndilibewa ndisitenga ndinali mwana koma tona nanandiyankha azinzanga mwana we bambo wake mwana we bambo wake akamwina akakwatiwa angokhala zaka zochepa kwatiwata ine tona ndilero ndafika zaka 40 ambuye mulemekezeke chifukwa ine nalwa CCB ndinayamba Catholic chifukwa cha bambo chabwino ndiye mukupemphera ifayo waso kupemphera ndi amakukonda imene yoro nde kuti inali mphamvu ya chikondi kukupangani konvisi niyo kuchoka ku CCB kubwera ku Katolika nayamba kumavala makolo oyamba tole ndimati Katolika kugwada sindikakwanitse koma ndayamba zinthu zabwino bwino mwazizolowera anthu sakamaona maganiza kuti ngati ine nabadwa ina mukatolika mukutero samadza kuti ineyo ndinachita kulowa munachita kulowa chifukwa cha dadi ndithu chabwino ine ndifuna titamva ulendo wa banja kuti mudauyamba motani kufikira tsiku la lero koma choyambirira tiyambika tamvera nyimbo sindodzoti amene atayambe kusankha nyimbo ndani dadi kapena mami iweto ndimakonda nyimbo ya metanoya amati amayanga ndi Maria mama chabwino dadi yomweyonso timumvere yomweyo programu ya munakumana bwanji imene ndithu ngati mwa tsiku la lero tikucheza ndi bambo komanso mayi Madamitsa kuchiromoni mu mzinda wa Blantyre. Tatiyeni tiyambike tamvera nyimbo imeneyi tibwerenso posachedwa apa kuti tipitirize ulendo wa chikondi wa bambo komanso mayi Madamitsa. Amayanga ndi Maria mama Amayanga ndi Maria mama
zose atangata amama amayanga hasonyeza amama amayanga hasonyeza amama nandi kuyanga amama nyimbo ndi imeneyo yoyimbidwa ndi Metanoia kwaya kusankha kwa bambo komanso mayi Madanitsa. Nkhani ya banja pa zaka 40 zimene mwakhala nawo mayiwa mwatifotokozera kale chimene mudakonda mwa mayiwa kuti mumange nawo banja chifukwa ndikudziwa kuti pa nthawi imeneyo ngati mamanga nyumba kuthekera kuti mukhozosunga munthu mudali nako kwa nyumba ijatu kuyambira kale lomwe sizachibwana umakhalabe kunena kuti munthu wokonzeke kuti upange zimenezo. Mudakonda mayi wangu khala nawo moyo wanu wa banja wakhala kuyenda motani? Moyo watu wa banja wakhala kuyenda bwino kwambiri. Wakhala panali zovuta zina ndi zina kuma zovuta zo timasiya manja mwa Mulungu. Mwina zovuta zo sitingangomva nawo kuti enake aphunzire nawo. Zovuta zanji zimene mmakumana nazo ngati mwa nyumba mwanu? Mwina kusowa kwa ndalama. Nkhani ngati imeneyo. Chabwino. Ndezi mapezeka kunena kuti nyengo zimenezo amayi amamvetsetsa ndithu kwambiri. Moyo wanu wa banja mami mungafotokoze motani? Ine ndingati moyo wanga wa banja mavuto saliphera. Komano ndikuona kuti chachikulu chimene nakhazikitsa nyumba mwathu chinali kukambirana, kumvetsetsana. Chabwino. Kumvetsera zimene nzako akukamba. Ndiyo umve kuti kodi nzanga yakuti chani. Mapeto ake ka solution kamatani kamapezeka. Zimene zimachitika kuti banja liyende bwino. Nkhani ine ndimaona kuti osati kupirira koma kumvetserana ndi kumvetsetsana kuti nzanga akuti chani akuyankhula kuti chani akufuna kuti ndipange chani zona chifukwa ukapirira umatopatu kupirira kujoba umatopa ndapirira ine basi chifukwa chake anthu ambiri mabanja akutha tikumathamangira kupirira kusiyana ndi kumumvetsetsa munthuyo vuto ndi limene lecho yambirira tikuena kuti timumvetsetse munthu osati timpirire koma timvetsetse kuti akuti chani munthu wabadwira wina iwe wabadwira wina simungamapange zofanana mapanga zosiyana ndiyo pang'ono ndi pang'ono maphunzirana atu anthu kuti kodi nzanga ndotani kodi amafuna chani eti mwakamba nkhani ya ana ndingakuza kuti nkhani ya ana mwana akadwala awa ndabe amakhawa yambirira mukutero tiye nayi mwana kuchipatala palibe ndalama chabwino tiye ndipite chipatala cha boma mwana akatanibe akathandizidwa mwana sukulu
ndikafunire malo kwakuti iwo wano nganda makhala patsogolo ndikafunire mwana malo kwakuti ife titsingutsadiwa ndapezera mwana sukulu kwakuti mpaka ana athuose atani aphunzira ndakuza nomalizira ali kuti Bunda College. Oyambirira yali kuti oyambirira amagwira ntchito ku Admark ali ku Human Resource Department. Ali ndi zaka zingati? Ali ndi zaka 40. Oyambirira ndi zaka 40. Tsikana. Inuso banja lanu mwakhala zaka 40. Sizidachedwe. Ndipo zidali za pompo zinachedwe. Ndipo sizinachedwede. Eti ndipo mwana amene yoyo ndamene amatigwira tudzanja. Oho. Ndi wankazi koma ndi mamuna. Oho. Sindakuza kuti kuli anniversary Sunday. Kuti mungwanitsano zaka 40. Mwana wa imajeketo. Ndifuna mai yanga bambo anga nditoti thokoze Mulungu. Pazabwino zonse zimene watichitira ku banja lathu. Dad, mwakwanitsa bwanji kuwalera ana ose wa 6 namakhala ana makhalidwe abwino. Chikondi chanu pakati pa inu ndi anawo namakhala becha mphamvu ngati kuti akadali ana achichepere ala akuluakulu. Kwene ndikupemphera kwa Mulungu. Chifukwa nthawi zonse Mulungu ndamachita zonse. Tikakhala pansi timayesesa kuti aliyense untchula dzina lake. Popemphera paja siku ndi siku. Oho. Shabwino. Tamene tikamapemphera ku misa ku cheche timapita daily. Tamene kukweza Eucharistia moja. Timapemphera ana onse kuti Mulungu asogolere apase njira yoyenerera kuti aisate. Nde kuti Mulungu ananena kuti ndamene apanga banje ndiye Mulungu yemweyo ndamene tena kumpempha kuti azitha kutiuza njira yoyenerera kuti anaja apeze njira yabwino kusogolo kwake kwasazalira. Shabwino. Sinimafuna kuti siku limene ndikazamwalira apena ndikamwalira wina azana kuti bambo aja sakatithandiza ya sama ndithandiza sama ligwira dzanja tukalira batumbira ali atati simu kufuna zimene zozo yayi mwana asadza kudandauleni mbali yanu muchite ndipo mudachita. Chabwino apange motani mawanja masiku ano zinthu zavuta ayambana ndamu nawo ayambana ndaka zawo kukambirana kwake kukhale kotani wina aliyense mtima ndiokwera kukambirana kwake kukhale kotani. Khani yayikulu tu mukakhala mbanja kuti mwayambana sitimangoti nthawi yomweyo iwe kuti chakuti inetu ine kwathu inetu kwathu kwathu ndi madya sausage sini madya masamba ndizipita kwathu zimene zozo eti nza kwathu koma ifeyo tikufuna kuti tipange lathu banja osati za kwathu osati za kwathu tipange lathu. Chabwino ndiye kuti tipange lathu nkhani yoyamba talawirana kapena wina sana pange zabwino kwanzake nthawi yabwino ndio kusana chebweni muja matsuka bwanji ukudzoti chamasiri mutu sana dzukete koma nofuna mutani muyambirane. Chabwino kodi nkhani jamati bwanji inetu ndikuona ngati tikanapanga chonchi apo pono ndeti kumudzutsano ali mtulo. Chabwino ndiye ujayo ndi sana liowia mwina amene akudzuka nkumati akuti chani ukamuyankhula mofatsa modeka amamvetsera. Chabwino kena anthu ndikutani ndikukambirana zinthu ndikutha ndikhoza kuwuzani kuti ine awa ndine palibe tsiku limodzi anandoti pitani kaye wanu mukapumeka mwina kwa wiki mukapanga break mutu wanu kambeso kugira bwino ntchito. Nkhani ndikutani kumvetsetsana ndikutani kukambirana kumvetsetsana kukambirana zopirirana tikuchotseratu zopirirana ayi koma kumvetsetsana ndikumvetserana. Chabwino ndiye wina akapsa mtima sitimapanga nthawi yomwe makhanga kuti moto ndi moto kutani ukukumana pamodzi ndiye umalawika anonso pano then nkhani jo ndiye nyamukani uzitani mukayambireso kapena iye kunyamulira katundu ndabwera naye wanuyu wandikanika mumphunzitse khalidwe alibe alibe khalidwe ife yankoso athu anama tsiku limene timamanga ukwati ndime anasaina palibe tsiku limodzi tinavutitsa kuti wanuyu akupanga mwakuti kapena wanuyu apanga mwakuti palibe mukunena palibe simudaloweko nyumba mwana wankhoswe palibe akuti tukaweruza banja la bambo ndi mayi madaniza muli limodzi chikondi ndikumakoma ndikumamvana bwino ngati mwakwatirana dzulo
Daddy malingana ndi nthawi yacho khanga litubira umapeto program ikukoma azibambo apirire motani olo mwina akhale nawo motani azikazi awo kunena kuti mwina akhalebe masiku chuluka ali mbanja komanso mwina Mungu ndiperekerako so malangizo ena akhala kutengana kumene ena adatengana kale komano mwina chikhalidwe cha mbanja chikuvuta chikugwedera apange motani ndi malangizo anje amene mungasire malangizo amene ngapereke ndoti tenereka mama kaifa munafe tizithaso kukhala pafupi ndi akazi wathu pa kuchita zimene iwaja amachita kuwasatira kwamvesera chimene amafuna kweni china chakenso njoti akazi athu aja tenereka kukhala ndi mtima ogwirizana kapena othandizana pazonse chwa palibepo munthu amene amakhala 100%. Tonse ife tine ma weakness athu ndiye chifukwa cha ma weakness amenewo ndi amene amapangisa banja so kutekeseka ndeno tene kumveserana kuthandizana ndipo tikathandizana banja limapita pasogolo tikamakhuluka akalangula kwisa kusaka kunthamangisa iye pafunika kumkhulukira kapena kucheza nawo kuti zinthu zonse zikhale bwino zizikhala bwino chabwino walaso china ngani ya kwambiriso atsikana masiku ano ndalama kukonda ndalama ngati mamuna alibe ndalama ndio amene si mamuna samufunaso ayi koma akhale kuti mwina ali ndi galimoto ineyo meti namba nyumba yathu tinamba tu pankeka magula mipando apa ndakuza ndo nyumba iyi inagumulidwe ndalama ngaina chifukwa chapo chani pang'ono munthu sumangofikira apa mapeto ake ndoti mwina akuba kuchito akaba manga iweso kuti wakuba ukusasa umthawaza koma ndalama tisayike patsogolo ndalama ndiyofunira koma usayika patsogolo pang'ono anthu mapanga banja limakhoza mayenda osangofikira kuti ayi ndifuna pa ndalama aliwo panda ndalama amene ali out of fashion akutero ru chizungu chake akuti out of fashion opanda ndalama azatopuzira uyenda bwanji pasingati chiweto yesi mamuna chiwundi cha bwanji chiweto ukupita kukwati sakatombu ayi koma nonkhani yayikulu mmene anenera babu pemphero patsogolo chabwino tisasiye ambuye kuti akhale mbuye ndi mpulumutsi wathu mbanja tikamuyika mbanja mulungu mbanja mwathu banja lizayenda bwino opanda mavuto chifukwa mavuto ndalenda kuti salephera komano ngati mulungu alimo mavuto ajamuoneka ngati ababa ambuye atikhulukire chabwino tinatere koma aya ase zatha zimene zija basi ndife anthu ndikumbukira kati ndanu jana imba kuti mavuto ozemba mudayali zabompano ijuji zimezi ndati munthu yuto akunena zona ndi chilungamo ichi mavuto wangongo obwera komano chachikulu tipemphere kwa Mulungu mukutero Mulungu akhale patsogolo pathu mukutero banja limayenda bwino mukutero chabwino ine ndikunyadileni chifukwa cha nthawi yanu komanso chifukwa cholangiza mtundu wa Malawi ndikuthokozeni kwa basi Sunday limubwere tikubwera ndipo osakayikiraso mmene monso ndimene ndithu tamalizira programu yathu ya munakumana bwanji kuno kuchiromoni mu mzinda wa Blantyre pamene ndithu timacheza ndi bambo komanso mayi madanitsa amene amatiuza mbiri ya chikondi chawo kuti kodi chidayamba bwanji kufikira pakadali pano iwowa akukwanitsa zaka 40 ali mbanja kumamvana bwinobwino kumakondana bwinobwino kumasekererana bwinobwino osayambana zikavuta namamvetsetsana amene akutiuza kunena kuti banja sikupirirana banja sikupirira koma kuphunzirana kumvetsetsana komanso kudziwana kuti kodi nzangayo amakonda chani ngati akuti chiyayi wesiya usakakamire chisiye mungambi kuyambana komanso dadi akakwiya mama akakwiya dziwani nthawi yoyenera yoyankhulirana komanso poyankhula tsitsa mawu ako yankhula mwachikondi nzakoyo akumvetsetsa mbiri ya chikondi mbiri yokoma dzina langa ndine Jane Jerry nimuthokoze nzanga Bethy akatseka